Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Mselxir fell-awen, fell-akent. Ccher-agi, nekkni s takumpanit n lexbar n lxir, nebɣa ad awen-nessefhem ma yella wamek. Acu d lmeɛna n yisem-nni umasiḥi? Yessahel i walbeɛḍ ad yini yumen s Sidna Ɛisa. Mebla ccek tumnem akk s Sidna Ɛisa. Lameɛna acḥal d abrid imeslayen itteffɣen seg uqemmuc n bunadem, ttilin am iferrawen n ṭṭejra ittbanen i kra lweqt, ɣas sellawit, imiren tteɣlayen ɣer lqaɛa, ttuɣalen mebla nnfeɛ. Ṛebbi yettqellib lfakya deg tikli n win iqqaren yumen s Sidna Ɛisa. Lfakya-agi d tikli lɛali. Lameɛna am akken tarra ur tezmir ara ad tarew lfakya s yiman-is, ḥaca ma tettkel ɣef taqerrumt. Akka lmumen n Sidna Ɛisa ur yezmir ara ad yerr lfakya lɛali deg tikli-ines, ḥaca ma yettkel ɣef Sidna Ɛisa kul ass s laman. Win iqqaren s uqemmuc kan yumen s Sidna Ɛisa ur yesɛi ara tazmert n Ṛuḥ Ṛebbi deg wul-is. Ḥaca ma yefka iman-is s lekmal ad itbeɛ Sidna Ɛisa weḥd-s, ad ittkel ɣef Sidna Ɛisa weḥd-s i leslak n ddnubat-is, ara yesɛu ul iṣfan anida ara yezdeɣ Ṛuḥ Lqudus. Ddurt iɛeddan, neḥfeḍ acu d lmeɛna n tudert tajdiṭ. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ, ma ur ilul ara bunadem seg yiwsawen, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ur zmiren ara ad ẓren ddula Ṛebbi. Nkemmel lehḍur-nneɣ s ddeɛwa-agi. A Sidna Ɛisa, umneɣ temmuteḍ deg umkan-iw, iwakken ara ttwaɛfun ddnubat-iw zdat Ṛebbi. Umneɣ d Mmi-s Ṛebbi ay telliḍ, Lmasiḥ-nni i d-iseḥya Ṛebbi seg lmegtin. Umneɣ telliḍ ɣer uyeffus Ṛebbi ad tcafɛeḍ fell-i. Qbel ul-iw tura, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Acḥal yid-wen i iɛawden imeslayen-nni seg wul? Awal Ṛebbi issefhem-aɣ, ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tusellkeḍ. Deg taswiɛt-nni, mi ara nserreḥ i lebɣi-nneɣ, deg taswiɛt mi ara nettkel ɣef Sidna Ɛisa d lefdi-nneɣ, ad aɣ-yeɛfu Ṛebbi, alaxaṭer d netta i yefkan Lmasiḥ d lefdi ɣef ddnubat irkul medden. Di taswiɛt-nni, ad nlal abrid wis sin seg yiwsawen, leḥwayeǧ tiqdimin ttɛeddayent, leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin. Bunadem-nni ad yuɣal d lxelq ajdid deg Lmasiḥ. Imir-nni ad yekcem Ṛuḥ Lqudus deg wul-is iṣfan s idammen n lefdi n Sidna Ɛisa. D Ṛuḥ Lqudus ara isseǧhden lmumen, d Ṛuḥ-nni ara t-irafqen deg ubrid n luqam, ara t-iqerrɛen seg uɣluy. Amasiḥi izmer ad yini seg imiren, nekkini ḥesbeɣ iman-iw mmuteɣ deg lǧiha n ddnub, ddreɣ i Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Tura, mačči d nekki i yeddren, lameɛna d Lmasiḥ i yeddren deg-i. Tudert ay ddreɣ tura, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s Ṛebbi i yi-ḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Bla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ. Imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Ddurt iɛeddan, iɣra-yaɣ Mustafa seg wawal Ṛebbi ɣef ccix-nni Nikudimus ibɣan ad ifhem swaswa abrid lexxert. Yeɛqel yusa-d Sidna Ɛisa sɣur Ṛebbi mi yeẓra leɛlamat-nni i yexdem. Ɣef wayagi, yusa-d ɣer Sidna Ɛisa, yessuter-as aṭas leḥwayeǧ. Tura Mustafa, rnu-yaɣ kra, sfehmeɣ akteṛ lmeɛna n yisem-agi, umasiḥi. Mi d-ilul bunadem abrid wis sin, acu d tikli-ines? Amek ara yelḥu? Neẓra abrid nniḍen, Ɛisa yessefhem Nikudimus amek ara ilul s tudert n ṛṛuḥ. Yessefhem-itt manci s yiman-is, neɣ s ddreɛ-is, neɣ ad yeɛtab iman-is wamek ara yelḥeq ɣer ddula n Ṛebbi. D tallalt n Ṛṛuḥ d nniɛma ay ɣ-d-ittwaselken sɣur Ṛebbi. Manci s lexlaṣ, manci s leɛtab, ɛla xaṭer s nniɛma ay nettusellek, s liman. Akka-yi, ḥedd ur izmir ad isal iman-is, ad yili d Ṛebbi ay ɣ-d-ittwaselken. S liman, argaz neɣ d tameṭṭut neɣ d aqcic neɣ d taqcict, amɣar neɣ ameẓyan, ad yesɛu tudert n ṛṛuḥ. Ittwakteb deg awal n Ṛebbi, Ṛebbi ifka-d mmi-s awaḥid baci kra n win yumnen yis ad yesɛu tudert n ṛṛuḥ. Win yumnen yis ittili iɛedda deg lmut ɣer tudert. Ittili iḥreq d ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddan, kul ḥaǧa ttwaḥerqen d tijdidin. Ad yesɛu ul-is d ajdid. Ṛebbi ad yili deg wul-is, Ṛṛuḥ Lqudus ad izdeɣ deg terwiḥt-is. Am akken mi mazal ur ilul ara s tudert n ṛṛuḥ, d lmeɛna n ddunit-agi s wacu itteddu, itteddu s uqerruy-is, ddnub f ubrid-is. Tura, mi yumen, ilul ɣer tudert d tajdidt. Tarwiḥt-is akkit ad tili tbeddel. Amek ara yili? Ad isemɣur iman-is mi Ṛṛuḥ Lqudus ad yezdeɣ deg wul-is? D lmuḥal. Win ittcuffun iman-is, Ṛebbi ittxellif imenzuxen. Lameɛna, ittak nniɛma i widak isersen iman-nsen. Akka si rkul ayen illan, kul-iw ay amsellek, men kul zzux, lkedb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. D tidet, lmumen-nni ilulen abrid wis sin seg yiwsawen ad yeddu imiren s wanuz mebla ccek, ad yettkel s laman ɣef umsellek-is. Tura, ad nẓer d acu d liman, d acu yettwaketben fell-as. Yettwakteb f lektub Ṛṛusul Bulus i Ṛuman, liman ttas-d s lexbar i nesla-d, u lexbar ittas-d deg awal n Lmasiḥ, ɛla xaṭer awal-ayi sɣur Ṛebbi i yella. Kulci iḥraq yis, mebla nettat ur ittili ula d yiwet lḥaǧa deg wayen illan. Yis tella tudert, u tudert tella d tafat deg yemdanen. D tidet, win ileḥḥun deg ubrid, isteḥq-as tafat i wakken ara iẓer abrid-nni. Lmumen, ma yettkel s laman ɣef Sidna Ɛisa, yettkel ɣef win innan, nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara deg ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Tafat tceɛceɛ deg ṭṭlam, u ṭṭlam ur tqebbel-itt ara. Lameɛna, i kul yiwen i tt-iqebblen, ifka-yasen tazmert ad uraren d arraw ɣer Ṛebbi. Nekni s iman-nneɣ ur nesɛi ara tazmert ad nuɣal d arraw n Ṛebbi, lxaṭer Ṛebbi iqeddes, nekni d imednuben. Ala d Sidna Ɛisa i izemren ad ikkes ddnub-nneɣ, ad aɣ-d-yefk tazmert ad nuɣal d arraw n Ṛebbi. Imiren kan ara nenǧem ad nelḥu deg ubrid-is s laman. Amek ara neɛlem ma ɣur-neɣ liman? S iman-nneɣ? Ma neqbel awal n Lmasiḥ, aql-aɣ gar-awen-is? Ɛla xaṭer, d acu ara nxeddem bac ad nxeddem leḥwayeǧ n Ṛebbi? Ɛisa iqqar-aɣ, dagi ay d ccɣel n Ṛebbi, ad tamnem s win i d-iceyyɛen. Amek ara tt-nissin i wakken ara numen yis? Mebla laman, ulamek ara nɛajeb i Ṛebbi. Ma nettkel ɣef Lmasiḥ, nesɛa laman-agi iɛejben i Ṛebbi, ɛla xaṭer d netta i iceggɛen Lmasiḥ ad aɣ-isellek. Win ileḥḥun isefk-as lqut ara t-isseǧehden. Akka win ileḥḥun s laman ad ittkel ɣef wawal Ṛebbi ittilin fell-as d tamɛict. Ɛla xaṭer ittwakteb, bunadem ur ittɛic ara s uɣrum kan, lameɛna ad iɛic s kul wawal i yetteffɣen deg uqemmuc n Ṛebbi. Awal-agi n Ṛebbi, ad nɛic yis. Am akken nettett s wamek ara nɛic tarwiḥt-nneɣ, akken daɣen ilzem ad nɛic s wawal n Ṛebbi, ad nemɣur s kra kra deg lɛalam-is. Tura, deg ddunit-agi, alammi aɣ-iddem sɣur-s. Ihi, win ileḥḥun deg ubrid n Ṛebbi s laman iɛejben i Ṛebbi, ad iqabel Lmasiḥ ilan d tafat ittfeǧǧiǧen abrid zdat-s. Lmasiḥ diɣen ad t-isseǧhed imi d netta ay d awal n Ṛebbi ara t-yesɛicen kul ass. Lmumen-nni akkenni ad ileḥḥu ɣer zdat, ad imɣur. Win ur yebɣan ara ad yamen, yettwaḥkem yakan, ɛla xaṭer d netta i yestaxer iman-is deg lmeɛna i aɣ-d-yessebdeɛ Ṛebbi deg Lmasiḥ. Aḥekkam-agi ad iqqim fell-as, ur izmir ara ad ikcem ɣer ddula n Ṛebbi. Kunwi ileḥḥun ɣer igenni, xaṭret ɣur Sidna Ɛisa, ad kun-irafeq ubrid lɛali. Xaṭret ɣur Sidna Ɛisa, xaṭret ɣur Sidna Ɛisa, xaṭret ɣur Sidna Ɛisa. Am iḍ am ass tteklet fell-as, xaṭret ɣur Sidna Ɛisa. Ad nkemmel lehdur iḍ-agi s yimeslayen n Bulus mi yekteb i wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yasen: Tagra, ay atmaten, imi tḥefḍem ɣur-neɣ amek ilaq ad telḥum, ad tɛejbem i Ṛebbi, nḥelli-ken s yisem n Sidna Ɛisa ad telḥum akkenni, akter bu akter. Iwakken ara telḥum s tikli yuklalen Ssid, ad tɛejbem di kulci, imi tettarram lfakya s wannuz akked tiẓeṭ s ṣṣber. Amin. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ amek tzemrem kunwi ad tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, ketbet-aɣ i Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad nceggeɛ tiktabin d lekwaɣeḍ n leqraya i wid i aɣ-iceggɛen ladres-nsen, wid yettuqamen tambra ɣef tabrat-nsen. Ḥessiset kul ddurt ass n tlata ɣef 11 deg yiḍ i nnuba-agi i awen-ittasen si Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Msawa lxir.